Hey, tao, long tupiduga nang su. Karam palige. Mi pan babu yardi ko kongdum di kelani. Ngau bra kaino se. Ngau ba ni na. Mi bu ngau ba yardi yu di ngau dasu yarani. Masidi pura bera kai hai. Pura bera ni sidi. Bera bu ka yaradi udi ka dasu yarani. Saktu. Saktabu adu panra. Aina hajujik nungsirise agi kainakhraba singdoni aina nungsirise. Adudi kari maramgi nungsiriba. Maramdi kainakhraba singduna ai thadoklamdragadi nang phangkhigadro. Ai nupi haujik thini taubabu thiraroi maramdi amamuk thini ngaunekani amamuk phangnani koiningakani. Nangsu berani he. Mase nupase muk phangnarene. Tariba nang songadaba laison adum solo aidi nang adum lauradabani. Da sengna pakhum piroko. Kari wanone hayune. Urina upambida yelibasi karigino da. Maramdi michi ni kaino.